Nijang Karbi Anglong, Mokoilum arong along ASDC, KSA lapen KNCA atum chelangpetsi adui ahoi alam ke aphuthak kedamtang Chiti niphai 24 arni ingtang kring chimit mepin pen kachesong padopon. Nijang Karbi Anglong along longle alam ke Meghalaya lapen Karbi Anglong alongle PCR, Khatkhasla, Mukroh, Mulaber, Khanduli, Block 1 lapen Block 2 alongle Meghalaya State arlo kedamji angring kedokok ajoine penang an Karbi Anglong along Karbi arat atum chesongbomsi vangbomtanglo. Kachesong amei along kachetongdun abarim Karbi Anglong Autonomous Council CEM Jobson Bey, Daniel Teron, Sarsing Engleng, KSA klembangphu lapen KNCA klembangphu atum chetongdunsi mei along ardi pidun. Tum song lapen ke khei dhorom alam si pupepin pen Mokoilum ahavar isi non Assam Sorkar pen Meghalaya Sorkar atum keklem-ponbom give and take pu alamthe pen Karbi Anglong alongle Meghalaya aphan kipiji pu alangtum kabor-i aphuthak isi kachekroidunde lapen ke kakhamkhe amei isi padopon. Lasi nelitum alamthe abangke lahenlo je 1951 aningkan 13 April arni kithiktang adui ahoi atengsi Karbi Anglong alongle adui ahoi ke dothip nangpo. Meghalaya pen Karbi Anglong nelitum thangta dak longle adui ahoi alam pen kacharvo ave, dak mane boundary disputed area lason kali, adui ahoi ahavar along kachingthur kave, lahai a-problems abangsi dochot. Lasi sorkar atum anta isi appeal lo je adui ahoi along kedo arat atum aphan kachingthur amo, kachingthur asai abang la-an sose keklem pidamji aphansi alanglitum aphan nelitum ahin pen choningrilo. Lapen kethom nelitum kiputhu kangtung abangke lahenlo je Meghalaya pen Assam Sorkar Himanta Biswa Sarma pen Conrad Sangma non kachingkibom labangso give and take pu alamthe pen Karbi Anglong alongle Meghalaya aphan kipiji pu alangtum kabor-iji to abidi langno. Halaso a-resolution abang withdraw det tik ke nelitum ke kachesong ke ingtontelo. Muthe lake klardak alamthe lo, chimun isi ta Karbi Anglong alongle ke akaprek a-state lapen ke akaprek a-district aphan kipi ke nelitum ke chedondelo. Labangso alongle adui ahoi kacheraikomji aphan ivi kachipi nangji kenangsot do pulote ivi ta chipipo, labang klardak alam lo. Jirikindeng pen Samsing Engti, Karbi Anglong Live.